Muchas gracias. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Buenas noches. Thank you. Buenas tardes. Con tanto viaje es difícil saber en qué hora estamos. Muy felices de estar acá, de empezar el primero de los tres conciertos que vamos a hacer acá en Ginebra, cada uno de ellos distintos. Y esta noche, o esta tarde-noche, es un honor para nosotros cantar canciones de la persona que musicalmente más admiramos y que más nos ha influido. Empecemos. Pero creo que tenemos que tener un pacto entre nosotros. El pacto es que ustedes también canten estas canciones. Pero estoy seguro que les gusta también como a nosotros nos gusta esta música. O sea que todos a cantar. Que se esconde, corazón que está donde corazón.
de vereda, cantarle a la patria, alzar la bandera, sumarme a la plaza. Hoy era un momento más bien optimista, un renacimiento, un sol de conquista. Pero tú me faltas, hace tantos días que quiero y no puedo tener alegrías. Pienso en tu cabello que está ya en mi almohada y estoy que no puedo dar otra batalla. Hoy yo que tenía que cantar a coro, me escondo del día, susurro, estoy solo. ¿Qué hago tan lejos, dándole motivos a esta jugarreta cruel de los sentidos? Tu boca pequeña dentro de mi beso conquista, sea dueña y no toca receso. Tu cuerpo y mi cuerpo cantando sudores, sonidos posesos, febriles temblores. Hoy de vereda, cantarle a la patria, alzar la bandera, sumarme a la plaza. Y creo que acaso al fin lo he logrado, soñando tu abrazo, volando a tu lado. Se viene otro adelanto del disco de Negro y Blanco, que para los que estén interesados en la pausa que vamos a hacer en el concierto pueden acercarse atrás. Está mi compañera Catalina, que además está viajando con nosotros y dirigiendo, filmando y dirigiendo lo que va a ser un documental, un video de Negro y Blanco por esta gira por Europa. Ella también va a estar con los discos allá en la esquinita. Entonces, si están interesados, van a poder acercarse y ver eso. Vas a hacer un adelanto, decía, en un ritmo que compartimos, en cierta forma, con otros países latinoamericanos. Los bolivianos lo compartimos, porque el origen viene desde España, pero obviamente tiene todos esos colores mestizos. En el caso de Bolivia, este ritmo se tiene que acompañar con las palmas, se tiene que bailar, se baila con pañuelos, como la marinera también, que es la versión peruana. Esta es la versión boliviana, que se llama cueca. Y la cueca además tiene sus versiones internas en Bolivia. La nuestra es una cueca chapaca, una cueca del sur, una cueca tarijeña, composición de Mario. Y bueno, es un homenaje para nuestro país, para Bolivia. Y todos, ¿cuántos bolivianos tenemos acá? Levante la mano, los bolivianos. Bueno, compañeros queridos, hermanos bolivianos, para ustedes y para los que no son bolivianos, esta cuequita boliviana también, para que todos la escuchen y la sientan. Cueca boliviana. La cueca tiene un poder que nos cura las heridas. La cueca trae sin prisa su poesía. La cueca es como una brisa y nos acaricia y nos acaricia. La cueca lleva en la piel el sol de la tierra mía. La cueca coqueta y linda gira que gira, gira que gira. La cueca una mujercita de mi familia, de mi familia. Desde Cobija hasta Tarija, baile Bolivia.
La cuerda tiene el poder de sembrarnos alegrías. Rojas, verdes, amarillas son sus semillas, son sus semillas. La cueca pinta los días mientras camina, mientras camina. La cueca lleva en la piel los versos de cuando niña. Pañuelos, palmas, precisa para que siga, para que siga. Viva la cueca, que viva toda la vida, toda la vida. Voy a cantar una cueca hasta que amanezca, hasta que amanezca. Y cuando mi pueblo sonría, vendrá la quimba, vendrá la quimba. Para que desde Tarija hasta Cobija baile Bolivia. De Silvio, que es una especie de inédita. Digo una especie de inédita porque no ha salido ninguna discografía oficial de Silvio. Y hay una versión que circula por aquí, por allá, que es una grabación que él realizó, que era una maqueta en realidad, que había realizado creo en España, la primera vez que salió a España, y que le incluyeron después en un disco así de recopilaciones, y salió ahí, pero todavía no tiene una versión oficial. Ojalá Silvio la grabe, porque es una de las canciones más hermosas que ha escrito. De la ausencia y de ti, o Belia. Seguir en mí mismo, no andar ciertas calles, olvidar que fue mío una vez cierto libro, o hacer la canción y decirte que todo está igual, la ciudad, los amigos y el mar, esperando por ti, esperando. Semana tras semana, ¿te acuerdas de allá? Hoy hablo de fusiles, despidiendo muertos. Yo sé que ya me amas, por eso tal vez que te siento en su sala, aunque ahora no estás. Y se siente la conversación. ¿O será que tengo la impresión de la ausencia y de ti, de la ausencia y de ti? No quisiera un fracaso en el sabio delito que es recordar, ni en el inevitable defecto que es la nostalgia de cosas pequeñas y tontas, como en el tumulto pisarte los pies y reír y reír y reír, madrugada sin ir a dormir. Sí, es distinto sin ti. Las ideas son balas hoy día y no puedo
usar flores por ti. Hoy quisiera ser viejo y muy sabio y poderte decir lo que aquí no he podido decirte, hablar como un árbol con mi sombra hacia ti. Como un libro salvado del mar, como un muerto que aprende a besar. Para ti, para ti, para ti. Nuestra, que está también en el disco, que ojalá algunos de ustedes lo hayan comprado, o han solo comido sartenitas así, empanaditas, ¿no? sus cabezas de todo. Bueno, informarles que esto, la venta de los discos, por eso este concierto es así gratuito, porque la venta de los discos y ese aporte voluntario es lo que nos está haciendo que financiemos el resto de la gira. Nos quedan 2 meses de gira todavía, visitar varios países, tratar de llevar esta música, la nuestra, por supuesto, y la música latinoamericana, a otros lugares, ¿no? Entonces, al final del concierto, los que no compraron el disco tienen la oportunidad de hacerlo. Esto es Y tú con el viento, y es una canción que hemos escrito hacía varios años con Mario, cuando estábamos en Samaipata. Samaipata es un fortín, son unas ruinas, que están, es un pueblito, pero hay unas ruinas en ese pueblito, que es hasta donde llegó el imperio incaico, y fue frenado por todos los de la Amazonía. Entonces es un lugar que es casi trópico, pero también tiene mucha serranía. Entonces ese cambio de geografía hace que haya muchísimo viento. Ahora se considera un lugar sagrado, un lugar espiritual también. Y estábamos en un viaje que recorrimos por primera vez nuestro país, más de 30 municipios, o sea, pueblos, y estábamos ahí, estábamos impresionados por el viento del lugar. Pero además estábamos nostálgicos de nuestras familias, de nuestras enamoradas. Bueno, ahora ex enamoradas. Y estábamos extrañando esas cosas, ¿no? Entonces queríamos que el viento, le pedíamos al viento que traiga esas cosas hacia nosotros. Entonces si ustedes tienen algún familiar que está en otro país, que está en otra ciudad, piensen en ellos cuando escuchen esta canción. Esto es Y tú con el viento. Observo en las mejillas el sol de primavera y llevo en la mochila los besos de la abuela y un cofre de nostalgias bien guardadas por si acaso y los dulces que mi madre suele hornear cuando me marcho y los besos de mi amada en un libro viejo y sabio que me dice que muy pronto volveré a aquellos brazos, a tus brazos. Thank you.
escondidas de esas alas, recuerdo los consejos que mi padre me dejó, y seguro con el tiempo también los diré yo. Y tengo una guitarra desgastada de canciones, y llevo sus sonidos donde quiera que yo ronde, y los besos de mi amada me despiertan si estoy lejos, cuando siento que se acercan suavemente con el viento. Y los besos de mi amada me despiertan si voy lejos, cuando siento que se acercan suavemente con el viento. Empezar así acá en Ginebra estos tres conciertos que vamos a tener. Nosotros ya estamos un poco más de un mes con la gira. Hemos estado en Suecia, en 5 ciudades, hemos estado en Dinamarca, hemos estado en Alemania, en 3 ciudades allá, y hemos estado ayer anoche, hemos cantado en París, y hoy acá. Yo incluso he perdido el tren, se los confieso. Y de la estación, Antonio me ha traído de las orejas acá directo al concierto, porque me confundí. Como soy bolivianito, es mi ciudad chiquita de La Paz. Me perdí en París. Buscando el minibús. Y no he llegado así, el minibús, esperando. La combi. Pero bueno, estamos acá para empezar justamente de tan linda manera esta visita después de 4 años acá a Ginebra. Y nos queremos despedir con una canción de Silvio que seguro la conocen. Seguro que la conocen. Muchísimas gracias por haber asistido. Les recordamos que están ahí los discos nuestros, que mañana será el concierto de presentación de ese disco, y el martes otro concierto con canciones latinoamericanas. Y se agradece los aportes voluntarios. Siempre se agradece. La masa, cantemos juntos. Si no creyera en la locura de la garganta del sinsonte, si no creyera que en el monte se esconde el trigo y la pavura, si no creyera en la balanza, en la razón del equilibrio, si no creyera en el delirio, si no creyera en la esperanza, si no creyera en lo que acaricio, si no creyera en mi sonido, si no creyera en mi sonido, si no creyera en mi silencio, ¿y qué cosa fuera? ¿Qué cosa fuera? La masa sin cantera, un amasijo hecho de cuerdas y tendones, un revoltijo de carne con madera, un instrumento sin mejor. Lucecitas montadas para escena, qué cosa fuera corazón, qué cosa fuera, qué cosa fuera la masa sin cantera, un testaferro del traidor de los aplausos, un servidor del pasado en copa nueva, un eternizador de dioses del ocaso, júbilo hervido con trapo y lentejuelas. Qué cosa fuera, qué cosa fuera la masa sin cantera, qué cosa fuera corazón, qué cosa fuera la masa sin cantera.
sin cantera. Si no creyera en lo más duro, si no creyera en el deseo, si no creyera en lo que creo, si no creyera en algo puro, si no creyera en cada herida, si no creyera en la que ronde, si no creyera en lo que esconde, hacer ese hermano de la vida, si no creyera en quien me escucha, si no creyera en lo que duele, si no creyera en lo que quede, si no creyera en lo que lucha. Mariposa que te escapas entre la noche, ¿dónde llevas?
para herir a tu alma con olores. Sufrir.